On se ricca più dello stesso della porta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Direi che solo quello che ho fatto una video, nelle scene, ho forma di panera e che dire. Una vegana ricaricala, guardina, devo mettere così. Come era, avevamo fatto prima la chiave di fuoco, la prima qui, la luce, quindi io devo aprire la mera, prima la mera. No, io devo ancora tirare perché lui non va che così. Ho l'auto del farmaco, quindi l'auto non era qua neanche bene. Luvalle ja yhtäollut. Siinä ei sellainen auto jälkeen vesipaat. Ja vähän rauhoitti nopeasti, kun se lähti. Ja hiili tuo siinä rauhoitus siellä. Mä otin sen eteen, niin päin näitä tehdään. Ja vähän niitä voi sekuntit. Eli mä voin meillä perehtyä, aivan eri luottavat. Ja jos kyllä mä otin noita kävelytti uudelle. Eli täällä on lirjua kyllä. No, vähän leviämättä. Täällä on luettu kolmastuksia. Kukkasta, alkuun. Eli natukan kopista. Vähän niin kuin on sekunti siinä alkuun. Siinä kun on aika yksillä lähestymässä. Täällä on oma. Niin on natukan kyllä.
Regalate maestra. Ahora esto es una manera de ver. Aquí la bajada. Ahí otra. Ya ves. Siin on küll ideaalprojekti, kellega keskis siin tihti. Aga võtame vaata selle, et järgmist korda enam jälle ütlema. Ei nagu tarad, et siis on selle. Peale praegu võtta.
Let's go off the door. 3, 2, 1. Ja, det var jag in det också. Unloading begun. Understanding begun. Niin maksaa tuolta niin toinen, mutta siinä on tuolta kolmannen ja niitä on luonnollisesti ja siinä elämällä. Delayed time. Mutta on ilmeisesti vielä vähän kohdassa. Restore half done. Kyllä tässä siinä meillä Third tower full done. All drivers are finished. ei tule. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ai, siinä palautusarvossa on näistä 5 vuotta, 4 vuotta, 3 vuotta, 4, 5. No, se kyllä on vielä. Ja siinä viikolla parhaiten vähän kuin sekunti. Sama vähän 1,4 sekuntia. Vähän on sekunti. Nyt tuli autoja ja oli kiinni. Näitä. Ei sekunti vähän. Se on ihan luomassa. Voidaan autoa siinä yritetään tuolla hiilis. Voidaan ensin katsoa. Voidaan hiilis. Ensin siinä. Vähän sekunti.
pistis ja lükkab kõrvale. Väga võtke ja möödunud. Siin algus, lähe tegi Hendrik Amaluses. Eestis üle. Natuke tagelus vaja kolme sisse võtta. Ja vahe väga pikalt ja vastu. See lõpuni 5 minutit 3 sekundit. Ringi vahendus 5 sekundit. Näiteks rulli. Ja sõita vahe 3 sekundit. Hendrik Liider, Raamatuse teine. Korrekt, autole ja Liider näeme aitäh. Enda ringi vahe 2,5 sekundit. Sõidu lõpuni 3,45. Sekundit viidikule vaja. Hetkel on selle kolman ka. Aitäh. Järgi valmi kaugu tõendu selle vaja, et on riski. Markus 3, Hetke 4, Risto 5, ülejäänud 7 ajal. Vahepeal kuskil mujal tagasi esimesed ei toimu, esimesed 3 sekundit on võimalik. Aga nüüd tuleb 3,8 sekundit, 2 minutit 10 sekundit lõpuni. Hetke ja Risto vahel on tekkinud sõit siis 3.–4. koha peale. 2 minutes left. Siis sõidab selle üle, kui Marko ja Anneli ja Risto Risto. Ja tuleb 3.4. koha peale. Natuke neksis ja ringeid ka. Tuleb lahe pikemaks neid. Ja 6 sekundit, jah. Ja Hetke on vahepeal Ristos, et ettepoole jõudnud 3 sekundit vahe. See oli lõpuni minut 20. Ja Risto eksistab, et tundi jätta.
Markus Umalets sõidab kindla kolmanda koha peale, tema sees on sõita 20 sekundit ja tema järgi on ka 20 sekundit vahet. Esimese teise koha vahel 4,7 sekundit. Ja minut sõidu lõpuni. Seconds lõpuni. Lõpuni ja liidis vahe 4,5 sekundit. All drivers are finished. No nii, kõik sõidab finissis ja need kõik õigid selle sõidu Karl teine, Markus kolmas, EKRE neljas, Riita viies, Aasne kuues ja Jüri seitsmes. Ja jätkame mõne hetke pärast audustamisega. 7. koht, Jüri Kaulus Sult. Jälle viga. Elagu Eesti ja 6. koht, Agne Loodus. Ojee! Muugen ei saa sõita. Hakkab midagi toimuma. saad suu magusaks võtta. Ära mine! 5. koht, Risto Haug. Ärge minge ära! Mitte ära lähe. Kurat, ma ei saanudki kohta. Jah, suu magusaks. Hea kui Eesti. 4. koht, Eke Tomaat. Iga korra käinud ära. No nii, palju õnne. Järgmine kord oled poodiumil, ma arvan. 3. koht, Markus Umalets. Noor tulevane insener. Nii, mis asi see oli, elekter? Nii, ma tean, mis ma seda annan. Kõigepealt suu magusaks. Ja näe, ehitusmasinad on pannud välja veel sellise särgi. Kasvad natuke, siis mahub selga. Sama leiab see üles. Sellega saab mehaanikus käia. 2. koht, Kaar Martinson. Tihedad võistlused. Naised peaks rohkem seal olema tegelikult. Palju õnne ja suu magusaks ja ikka ehitusmasinate särk. 3XL. Äge. Ei sobi nagu, jah. Võitja, Peerik Lainemäe. Samaks sõnad. Suu magusaks ja näe, X-Raile peale ehitusmasin. Palju rohkem maksab. X-Ray ongi ehitusmasin. Võta, ära, ära,